Ur zel war lizer ke laouiz plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salut da hol, peus ur plas vid an natur gouez en breiz, setu ur goulenn zaouet gant ar medias plan en e lizer ke laoui e mis kerdu. Ur menous deuet eus ar stadu unanet eo a rewilding pe makarit an adgouezi da larede e kaout tachennoù gouez e l'er ma ne veke gret vardro an natur tamm ebet. Hag e baiz ve kavet tachennoù sur zei? Ya, just a war gant diou gevredigez, ar gevredigez da warezi a lonet gouez, aspas e galek a Wild Bretagne. Ganto ebe prenet douarou evit ma efe losket an natur d'ober ijeu e unan. Ep ma efe tu de Robert Vardro. C'hwer de vezarat var nugen zo bet e prenet e bord al leger e plouber e gant an aspas hag eus idu Wild Bretagne. Idus prenet 3.000 metrad karez e plouek pontref. Padal ne ket du an nol gant an doarez edor, memes komprenet mat ar Confédération paysanne da skouer a jonj dei ne veke oet plas a war da obererezhioù labourdouar ben fin adreistol d'ar bastorelez en aferze. Ya, ze zo just, me mon a rappelor tudzo, evel sociologourez Benedict Zitouni, pe ar strolad reprise de terre. La areont e an doarez edober, tos d'ur seurt trevadeni, hag ne veke laket a war er jeu an dud o chom trodro. Neket ar pal dispartia an natur deus an dud, setur pez aver respontet gant Loïse Morel, kelener enklasker e skolver labourdoar roazon angeo, hag a zouten an adgouezi. La ara, neket ur menozmat kaout parkeier braz abominab deus un tu, a traounien ou gouez deus an tual. A pa zo un dro takadou gouarezet evit an natur gouez e daou kenderel da stourm evit ma efe deus labourdouar hag emer mur e kont ar pez a zo beo. Hag evel ar peiz veget da skouer gant peizantet natur, a roedat peizantet da peizantezet, a glas digez buez gouez war oz a chen o labourdouar. Merci bras, Juliette. Koumanantit da lizer ke laoui ar media enklas ke dizalc'h war splan pik org.